bibere chabono mambia nande anamono lero na soire sesemo ichigosori 2025 ibinte binge byale ngoro twaligerira magana uchumi twakwanire igoro ye county chito twakwanire igoro yobole mibweito twakwanire chisemi gento tana we karansaga iga kwane asobu agarasi ni nechigosori esenye Jordan Suarez ngo charo ikaransa okwana lero gombwata batiotereri be club gya Shabana ase studio baikirega iga elibanyara ko bana baro bakurweli ogiri yabo batate basieke chapter ya 2025 na enkwana ya Shabana nchebono lende igondega iganta eteko batebinga kobomo gosori omuya gose gutaga komanyanga kwa manyirenki agosoriere itanga nitige timu yago era akwa era lose ora liyo komanyanga kwa beire omonto liyo koba oyomo asokubwatania gosokubwatani gune chikosoria mangana kwa nitu na any backs atebetenga aseko yebeke semon wekenya mulero ateba the only way to prove that you are a good sports person is to lose gonye timu yago anyetera lose igotora amanyo buya bwoko basesemo ichikosori imbwate Mr. Panga na tebi gwili talinde oyo ndega igasoko boko kwane ukolinero kurunga Mufasa abantu abaminto timaiti gosena bagusibale Mr. Panga, good morning. Yes, good morning, Mr. Innocent. For introduction, I'm Renzaus Nyakundi, the chairperson, the branch of Waiyaki. Okay. Yes. Waiyaki niga iga moligere to Westlands musia. Pale gutire guchakira Nsa University. Kogenda mpaka Limuru. Ancho moligere linonde no munyakero gogaiga. Soko bako kwande kwa bulio ninde na Mufasa. Na era tebe lietalia asenchire wikere no maikore na Mr. Panga. Minto na bakonire bwakire amalieta yekebande ngoro ku Vincent Nyambane Nyamongo urunga ndwete Nyabira County no mo Gichorande inje treasurer Shabana Waiyaki branch. Okay. Yes. Wancho muri liko igure ninde no mugachi ninde no mu treasurer na omugachi nero mu treasurer nande ninde no mu chairman nande okuruko mu chairman Mr. Panga ngakyo mwaka yo 2025 waberere une club gya Shabana litanga nabondo chimubegete jezi cha Shabana nabatebinga yogotete komanyanga no mogosori umuyole gose no mutiotereri umuyole kire timu yawe ko lose na liko manyanga no wanchete gosori Twarura tame ekero twachakirite club kigito kuru soma etekero wakinire kurwa kuru mwana makana bokora bundiswa kwara ora ku mupira buno ogocheswa so muna twakinite tugacha tule Premier League tukara kongonta kidogo but as we speak now Shabana is a big club kene club kana sigi kirwano we are the big clubs in East and Central Africa. Igote banga iga mucha na gatigati ya Africa dane mutete kwa nonye West etwate bana onye tubwatie passport yerose bono nyakoro muchotiriri muya Shabana yerose bono iga so that akarto bucha kogenda tutigunse ekiagera ntubangite kogenda kutiesa CAF yo bunyango ngo bwe timu che club ali no turo chikia nturara muntu tugutie mananere ase bono ora tutange ndo basa kogenda abo. Okay. Mr. Mufasa. Yes. Ubogachi we club kido kia Shabana anamono Waiyaki branch moteba Waiyaki we. Yes. Branch kwegule umuchairman yotebirenga chi passport mokoros ngakyoligere koru muchaka gwingeje ase club ya Shabana kuna mashabiki ekogera baroro bali bakurukwa decision makers bali bakora club twarese chiligi chiri chigendrete chinga kichindegere club kitali okolibya kwanyora mashabiki yago cha sponsor bikanonye nendege gonchukana na asembe ono unantu abantu ba Shabana Waiyaki branch. First of all, there was so mupira. You expect three things. You either win, you either lose or draw. So there was so ire asenkoyo. Those are the things that you expect. Okay. So into andamono kwa oranga na oneka roto kubanga ko ende mepira ebe ende mepira ya home usawe. We always prepare our supporters. To thing as to ko enda afutokubwa after we draw. So first of all, before even the game begins, we are psychologically prepared.
nga umupira boko na njira ndeyonsi ine gekora ko yoranga matokeo no cia koba itwa bo itwa rodro itwa toboto eraru chika kichonsi yes igo inumwanchiranete the outcome lakini naigu umunya kiro goteba nga Shabana yabeire muri yachagete sinini ga yakinire bona isi ikire yabeire nene sana abange bono mupira rero gusi ase Kisii Town mwachakire go paint red na white red na white yes mwachakire go paint red rangi mbaliri ne ndabu ase chi street chia Kisii mwachire Nyamira mwalikire mwatwale branch kikero buyabwo kabase branch by the munyakiro branch nigente kamekia sana se kovalisha biki nambe mungu manyakanole enambende in case of anything na koko ba supported nga oyo no muchoterito ekero kindi kyose kyabeire na batoko babno yomo bw'abantu bari toko gusira ase in case kindi kyose kirabe ke bakonyora so bwabo so na batoko na tuaveka ne tamu tukaja we have more than 45 branches here in Nairobi we have at least 21 yes no 37 chi branch echi ekero toko chama we have endo kero toko rukanga chia councils in every branch ne wate chairman from that chairman then we have those chairmen we have then another chairman who now leads yani yogota oteneta ba chairman yaba ndobwate na ndo yoteneta ekerigen tukiabeire egotuko kwana buna ali ase chairman nga egento gete kiabeire nchebona mana kwira se abantu bali bane bali magayane nabatebinga ase na aratakire tokonyane lichi kweria chire tokokora igana bas tomana konyoro gusira kurwase kira chipuranji chinde yes so abatore mutu ase ogokonya chipuranji chinde in case of anything supporting gotokere kurwase chipuranji chonse kanyengema okay monchi muri libuna ko igule asema mbia bono nigo tole nabatiotereri be club ya Shabana kurwase urusagire boro wayeki aiga se county ya Nairobi na namono monchi muri ni wetenga kati ya bese bintu bako beka no koranga babekira sobwamo bachira sobwamo na koranga babere bakubwati club kyabo na barubwa abanyane babere bakomanyana nande batebire mbabege tubura ibwabo boko bakonya kubeke mirobeli yabo bosio na roche campaign ya momu gachi yakoletwa numusubati okurunga Carol Radul urumuliki wabatebenga ke monga jaza study yale batebekananga ne campaign ya moyo koranga abantu batyotiriri bachira sigeti kujara kwa bagushabikia chitimu chiabo Shabana boniga sense ya Kenya nimanyikanitenge kera umupira no baso beira sigete okonyora ngo ichura barora babwatyotiriri ngo ichura barora ngaki amashabike inako nyara kwa bagakore isipuna urusagirwe ino ngomonyara kwa mugore isipes chino mwagenda se chikosoli chigendrete mbuyamono litangani okonyora buna effixe yakere gosoka first of all we start planning early twate banganto especially chigemu chitikana chibes chinyinge tuanza kuti abantu nga yege munekali tarikigete yege munekara sigete tuanza korosie list y'abantu bugwakana chibes cha transport in a way that tayirasima tuganye ngumupira ne weekend yole omakote nga lero you need bunatwale kwa na Mombasa you need maybe 2500 abantu bachaka mapema muntu orwemi yabeko 200 yabeko ingalende egemu yego chikuika etoganga litengo liao onye twabete fair go 1600 egemu yego chukaribia tonga litengo liao kwalikodire and then again ntubwate mafansi yali are willing to support but they are not able to travel for one reason or the other maybe they are because of commitment somewhere else mbali willing to support traveling funds onyeru munza bata ko ndege mpi lakini tabwati fair batangayo no muntu ito ne member yaitu nakitokora ndorwemi onde 200 onde 300 chanyoranga omuntu okira umupira igo no boga chibwa obuli yes wachubuligeri asema mbia bano kwigure ngomba gachino beret aya bano mojeremani akya mashabiki aya gocha tuli twara lege nteke mabuna boniga koso atolebi minano buna bigendete bono twali kura kwanira chi branch chinyani chino twanyora chinga kichinde amashabiki ya misbehavior yes mwachira asigete mwana koba at any given point lishabikiria otatebe osinilia wayekiwe yes
because nabora atoke no ba control lakini ekere ikire isegeti umupira no ro mubwatire njiro mubwata onyore maybe ochantiria mangana atabwenerete oso orutire no negento gochia segeti twararire gente kamineke mubwate njira mugo discipline ya mashabiki no kurwa se branch mugo bwaterana na ekyombe gekora umupira wa Kenya mbiyamona na management ye club of course yes mbiyamona asibona okay asibona nturanyora ingana ndiriyo sirioko yokoleta sarakasi na mashabiki tena bantaba toereru bantaba ya ntwana komera gento nga magena tukulta kuchiketi no ijapokuwa leo motocheki alia upinzani batocheki na votura kureact tukuba serage na babere nsemo mubaga soberete na ntuta bere ase una lichi koligote lakini akere monta misbehavior ntubwate na kina wote ngantubwate ti branch automatic mpaka tumumanya bune kamera como sport igoto guchi kamera ile gocha ya ira onye ya tukanga nayo Shabana ige gutuma guchi management ya mana gotobuli ntubwate group ya management and fans ya boli muntu mumaide obviously we koyo moito atuke kale no muntu uyu atebanga uyu no yone okay then Montigere nende njikumpanish then alino akogende tribune yaito ase branch tuikaranza twanyore decision nga egente ke gwakora kulingana nelichi kongo tusarire ore guys either you drop or obf okay ego mubwate tribune ino kera mwamu identify lakini bono toise kuligerera Shabana yachire asechi bosorigete ingakia yamo mato mupira buno lega twabarire mugocha no muchengo mugogete gakiende mwagenda mwira na mugate banga mura tuumire gaiga lakini ntate kurabaira ni asekise kya mukialenga sesemo ya Homa Bay kera mwachete kogosorioro gateka kieli Raila Odinga Stadium yarenge na kigeti yanga gya Shabana chibura buru chikaine kigworo na ande bono mugachariri last season Shabana ne chiete kogosori na Gor Mahia asegeti kya Gusii Stadium perhaps na mura toke muri management mo na bintu mbire mutakwane lakini twarorire chibura buru chinga kichinde chikoba mashabiki akaba abugoliti ibago pago itana ngaki mocha mu abanyakiro go inobono ngaki mocha mu address ibinte kamina bire kera bone scenario mne yabe mune kisa kirikia vete kya busongo kya Gor Mahia na intu chinga kichiria pa kwa roje ibago bigo tarase emitandao in fact baba biri mbyarenga bitu abantu bali baje tebe bangete and that's why kwa roje no ane no nyene ekeita ega basete ne chingu mba kanete bagacha babwate bibago so abatonyore tofuga diani ntwe bangete nga esigi ngochere ntwe twarenga batayare babaya mbake kero ba daute tiboka bakangya gucharuka chimbago batamaiti go sento begete chiwa chira babwate so ntwa ego bato che ego yani batieta se batamanyiti bunari bagacha ne bibago hande bakangya gutama boka bagesunga sebesunga in fact twaro che opanga igo batamete boka no bacha ito aria egasi yarenga aria ndi twatagete ngaki kumwacha mwachi na batamate bagusimbara nara gukura kuri bari kuno gukura bokyemerero ntukonyentura nara bintu biri bono tukaranga no fura kuri bono ngintu kiek so baga from nowhere baganza bakarete bibago bataita koleta sarakazi lakini nende nyasaye bunaro muya mtu agito mupira at the end of the day ukarubu no ruete batasa mangana yese in fact no bacha agito cheke nande ondete no bayirugete boka bajane buno yani twaroche connect yagara ntuntu bwati ntuna bantaba toera ebintu twaroche for the first time ari Gusii abantu bagocha seito nande batochagia nande ba kone biabo to baligereti yani mpaka inumo yopi yani kwa roche monto Shabana obwatro nenu wachumuligereli idero machama no panga batema garoche bikonekera Shabana by the mupiro ino norai o Shabana na Gor Mahia na ndoge ndete kolete SS sana na bondoche mukoligie venue paka babarangire none gosoli yobosani mugosoli na barabu yabiro muchano gwira nanda soli Mr Mufasa kogenda muri chigemu
Yes. kwasangiriri chibese kera mubugurite mashabiki ino aya ndakororekana ataririte chigari isikari ngakimoko nyara kaba mugokora ubusombi ubwino bese gwasangiriri abande gere mbasiri ubugima kekara abande basiri ubugima ko soko sukunana chigari kiri. True. Now, as a branch jeito, ntubate abantu tokora security marshals. Abana babantu bari in charge of security. Most of the time nabakonyara barali murangu, to ensure nga eko na bakonyora na ruta ite kubitirira yabere murangu ali. Security marshal yega siaye no ko make sure nga no ekurali no lesekiwa. To hangi dangerous in that egali kera nyo sine pambu etume ogunse nani to ansiko kwamba mangao so ngakiri branch ne bwata abantu baweshwanga abantu kwali galime at least ngo bie mubale. Okay, wakwanira igoro yikwende mubwate subscription y'abantu bakuru apart from go korosie bintu biri bigotebo nga transport nga kimoko genda ntubwate membership kero umuntu agojoine branch yetu ntubwate membership fee ogwakana alafu na ntubono twanyena na uchase club mwana uchese club ine nchira ya moyo kini club. Yes. Ngati mugora chi ticket chino match days go sabande baruma tubuna bono bongeresa konyora buna boneke mina nekere gikalikia world cup gikara America konyora bari bagure chi ticket already babwate ngati mugora chi ticket chino chi season so far Shabana into chi ticket chitu chire physical match days. Yes, match days. Yitukuli mupira na to ikagali twagura the physical tickets akini the management ngunya gukwanere na barachi baturetere mangana online umuntu kwagura una di season yendanga ikatwa ite ligi ntwaragura online maybe management ikarura kulikuwa na makosa hapa na pale wakamwa kuya na physical so squeeze match day to ikagali geti twagura twaswa geti. Okay, yes igomugora match day kirato kalende mochandororo mwana wikegeti matebule rongichire mwasikerusi maete bagotebanga ekeroro okay kasi ekeronye maete you are able to predict and project the number of people you expect to come. Okay, yes bona bonye kera mugie bangete chitikete njanya kubura bakotoke chisaine abantu baswageti buya bashabikie timu okay. Yes. Okay. Yes. Okay. Amangana ticketing ya abono nartu kwana kwanyara linde bitalia muna Stampede twachirole. I think into aroche no na sabantu bakwa none sendagera kwanyara umuchando nororo chitacha nechi buna inbono igamwa bekire concern wiche sabara ibacha ko bana list ticket no online because I'm imagining a scenario lero nali umupira okogosoliwa goal ngo akire na Shabana teto tebe inere game ngene yabeire gose Shabana nekabwate dabi ino nambare bya kero na FC na Muraga Seals na Muraga Seals na bana twatirite na bana tukabateka wono tori ligi yabo muri ligi ya tori ligi ya nune ngao Muranga bono balenga engagement when it comes to twatirite na bana yes abakiale bono lakini rumwa in terms of wako mupira in terms of fan base in terms of mobilization itochete nkuma tukabateka mayo. Okay, yes. Bono ngakimo ticket ichi bono nchibunandigire tumwateri management yechaga ko ba season tickets mwagora mapema mambiende to chakanyoleta chano yabe Innocent ntuna bagusi anonsia soko genda abagusi they are very clever automatic we have seen several twaro dia sitoko genda ndomanyete so ubugo within saa twete tikatura butumia kasi ya koboko iga twana twabikira ine twate yabantu rovera tikadi jeno ticket jene tohebese so di tuko ka management ko banga ngotorere security ya IT irabe sakiwadi bia diolia na fatura lakini igo emutagete pabe kemero beli mironge kera mugure ticket tebasa gotoka onochi yatokira mambara uranyore bararo ticket je babeke online no chendo yegora tena bono tigatura genda kashi omate pintu jete class I think ya tora banga sana alia so twachire chi gosori chi nyinge cyose bakanona afcon yakwa mwino so ntomanyete Tikatura sangeli kashi. Neto konya. Mura sangeli kashi. Okay, kerangoligereria mepire toko gosoria mu Africa ogosoria umupira bya sana. Matuka mange kwale konyora bagasori baitukurugusi mbaigete mupira ukarabaga utware umuchando bunaboni gantu bwate season turo cyababunge bale nebikombe byabe bakurwanira sai
chinga kibune chinachite gusi ochigweta gwasuka iga kwanyori getigete kwanyore kenege kombe giopanga kusuka muina kwanyore ne innocent ngaki kogenda guchibusi n'ebinte kaminebi a talent buna inubona amashabiki mwa chakire kurangiria marieta buna bono Brian Michira nere manyete sana lero gabulete ngai yanda guchipete no nabate incheri I think we come to new kabiriga akanyora soire geti bono ngaki mugubwate si club konyora a talent gobete limore nga ikyo last is kero chinga kinchiri chigete metanga metinyeta enaiga head tal every county go as management inkorangeriere yate bana onya kumaete no mpwate muntu ndubwensi umaete guchiasa nando utala Colchester FKF ndukabate turayo Ligoma that's in Nyamira County na Ekerenyo that's a Saturday and a Sunday bacha bakora chiturayo chao kero muntu bwe oni abu oyo gotoka otoka ogenda ochikokora soezi igongana letonyorete striker gose advent okay yeah namba irenga muri se league bono iga namba inyora namba inye tubwate sai yes kera muri namba inya se league ya bono iga naro chenga mogosoliti chikosoliti nyinga sinini kubwa bali yes mwachagete mugo sasali sana na nchibono tima tiko singo cha kwebwata na Shabana boni gas mwa gosoli chikosoli sana na rode mwa winiri chikosoli satu mwachire driver kwanza na gumire kera watanga mbono dete wa Shabana na kiunyulire iga ego la Shabana watanga ni mule na raha inapatikana ndani ya Shabana bono watenga saba ndo ikomi para iga wakonya bali baga ogeta iga saba baga ogeta simu ya timu ki ya Shabana yobono onyolire asali Shabana ya asali na maziwa moyonge nibato mungwana mtokoro kwa monyonge kibati nirelia support wano obe watabinga kino setio kwebera ndo Shabana ko support wajibuligereri watabire natwali gukwanera ese league ndo chimugwate chipoint ya 23 ase chikosoli mwago soiri chire chikosoli 15 FC Leopard siga gosoli chikosoli ikomi na inya mwago soiri na FC ka gosoli 13 igo buna gwate bi na ya mo gosoli task dare gosoli chinyinge 15 mwanyoliro ububui ase chikosoli chisano nemo mwachire makali sano mwa Shabana ya itiru chikosoli satu ya nyonsi chigoli 12 ya nyonsi uchigoli 12 boni ga chigoli chiawe kera kwa rusana niri tirijiyo tigara ni sano seme ya defense yakora kane bato muchando yakara mashabiki moye kwanera naende nyolete nga captain itonja nyolte injury yes George ndizo na nyolte injury bono kero bono maito naendo wase kuri arrange your backline kidogo kuna kuwa na tashwishi kidogo lakini saa hii hapa mureba babwata ndebuya so fangu perform bali abono imechano ya berete kidogo igatoka aligusi in kige mutwitire gisato ni cyabo songo magwasa akabamanyerere iga way so far this season Shabana is yet to lose again fortress yes kara mogonda isiko muraba kompa tumete bono bale batabanga Shabana talking bosongo muntali go point yes karo goligel performance ya team ese chikosoli chimwa gosoli 13 alipo songo naweka kuteba patoke mtu aita walitoka kwa sababu yani baruta singende party tuwapate chinjari chia abantu batatu and these people na tuwapate abatangani be team bakanyora chinjari at once ege mweyamo tuacheseta na taska tukanyora injari ya Michira tukanyora injari ya George tukanyora injari ya Masai Masai mida kucheza Michira kucheza forward na George kucheza defense in fact ikatu affect baka chinga katu cha kubeka abana bamu mpaka bache kucheza amagoranchane ikagara tugaitu chige musatu na ande cyose cyarenge gusimu furuliso Jumapili gocha Jumapili yende tukakongontu cyose satu
lakini ekero twacha kogenda masoesi buya bono twang'ea kuigwana maguru nakio rocha bono iga nonye gori bagoteba ng'anto rikogenda gusiasa eng'encho bamete ng'aria ekenyenyero kero nikio gwaka chigori sana guchigoro wacho murigereri kera bategerera bari bare SSM ichigosori ndoche nonye Joshua utanabegete munyinka ya etimaitini ya club Kingo Bolinde nyauma mwancho murigereri nabegete munyinka ya ngomanyande ne ya club kimanyete nakabere na sokoro bugongo murikiare nane narite goteba chitimu Chons ne chia etimaitini chengo cha kobugoli chibe chia ne Chons wetenge kenyenyero nge kararia se stadium ya Kisi Gusi Stadium ngakimugero kalere lieta linara litambake ya machikoga ya Stadio de Gusi Stadio de Gusi wanjo muligero linko manya kokwane lietelio na inchengo batisunde so ese club ekyo tigatoga ndo mutimo komo sinitoko ira natokoga ndabu sitoligereria chikosoli chirebosio na mononto so ebono tukosoka kurwa bwese club ikigya Shabana toligererie konyorore predictions tisio chakoro season inga imurakuri kwanyora abantu batabanga ntuntuligerete nabone igase ligi yabangerese libanta bange bakobwati kokwanera barekero umuntu agateba nchendigereti erega African Cup of Nations nero yagende toyikwanerango akiaba gosoli baite stacha nire limotagete bagende tigatatumoke aigane Soko TV togende chiduka sine tokoira togende gukwana na bagende baito Mufasa na Opanga no bali Eye Soko TV Oboroso Bumugusi Mrna nabalibe chinguru Erikwe manyabu na wataka kuchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Duro tambe kwenyore bintu bichinguru bigutumia stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichibuliao. Nkoni tore electronic appliances Chons buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chiechinguru Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemeiga tuline sabyo okole talentambe gucha kuligie byombo bunebe totalera somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose to akirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye tutwala discipline yakasokwegoki nyoko gosibe erongoli yao to siba nando gendie gani chipara chito chabere chimbe kadirasi momo to travel uchigusi nyekoro jenga chipara chabere chimbe nonye kwa nyukuli so kugusi na bako batomere gente ekyo bagole sonda magega ya televisioni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba iliyagusi
onye kubwa tokuraria bukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagaria bene liokuraria asegetesenieke aseriguri liakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mele Kalikimaka is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. Who sang hello? I need you to step up and show that you can. I don't need a boy, I need a man. Yeah, this is Irie Love wishing you a happy holidays, Merry Christmas, and Happy New Year live from Nsoko TV. Eye Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho muligereri nande nakwarigani twira netogende gukwana nabageni baito buna nagotebia se studio litkulia lero soko bwakiri oyeburetie gurube yechigosori na nemono gosori tukuligereri ni club gitu gya Shabana kirikurua asensemo ya gusina tebi unga sabana gose Shabana ne kirabu kyoboke na ndebo igoni kya mabere batebanga Innocent gonyolire yankwana kubugulie gurube ya gosororo nindoche bali banyara kwa bagoswa sumurubeli semambia bono Abel Musigisi mbuya mono alesichinsemo cha Ethiopia abatebaga ali lishabikire ino lya wayakiwe nande nigateba asenchira yobikirano gagokeire asogocha kuina ase studio. Thank you. Agantebinga iga kumeti sana amise tikobase emisa ya Shabana. Misa kie moja mwaka. Misa kie moja mwaka. Abel no musani tumya. Engoma nere to ekaro ko gende egeti. Nduma te tubata mogoko goko igunga na mogoko bwoko nyogutageta siraire. Ne enye kubwato burire bwa pressure ne sukari wasinyi kuyira ninse. Inchuri tukuri toko gende mupira ore mambiae o ayokore egento kiri abandi bakora mambiae ni nyagitari. Ogo te buri bia. Ule biya sana. Ada uko kazanga baro tata my friend. Ai fast. Go kaza bato kaza bali. Nawe kunyarekana. Abakonyoranga geti ali mwachire moroje ngeti mwenere raisi. Umupira twage to mara sugar. Everybody expected us to win. But myuka geti ali onyoranga kerokende jira mwabangite. Tiranda boyo. Lakini ene ni hali ya mpira. Ni hali ya mpira. Na bwatiri club yekemo kiasno kuru 2003 paka bono iga. Kaite gentanaro chikyo mweli nini Invincibles na savire chinga kichinde bako kumachiko na kadi ya arrest lakini naboji gwete panga Deviga kira gwachira ali okogwena relatable bono gwatebire ngo konya na muri na rucha mashabiki mubwate amatukaino mu waka ni branch. Yes. Na ino mwachaka gwaka mukulinga chirongi mwako mupiro ino muno mugwaka mwanyora ngaki bonding ino ikiritwa level baka mokorosia tournament ino na gote Nairobi ato bwate chi branch echi okonyora kare twachire break abantu bande nakina gote bintu anjete ntutakire na tukire ya idol ntutaketi turaba gusi ekero kwa twa kolire tulibona mapumziko tutachieti korora abana bali abatakana kyagara guchitore twara abana bali abatakana olese chi orphan okonyora twabangire tournament chi branches nimbwata bachesachi e branch yane nuri nabwate bono twajibeka into groups. Group A maybe like now in Westlands we have chi branches at by the inya as we speak. Embakazi this side njiro wange isan
Strand rugura Thika Road igera ya mara kini bwate sub branches chapters so twabata tevi former zone A zone B twagenda twakumupira twanyora bavui alingo nyorore to kuruna erongoli to abana bali baguchiasa abana komena glucose area wamena glucose area tegira rese mufasa Yes. kera mwaganije branch nimwe kabanyane ubusambuliza bwasoro mwatuitete mwatonyoze tibu ligete tabwene umupira umete bunabondiga nindoche appeal Nottingham Forest yebegete Yes. aso umupira bugigwa Nottingham Forest na Manchester City Yes. Umupira babatanga it's an emotional sport which is very true. Abanyora ngano ngeti igali nabo mukuminyoka ni kabisa. Murute chichi mangana kabisa. Lakini referee yabuye filimbi yo moeliga back to default setting. Na bunabono tungwa kagere sina ngeti anda bongo kumyoka kabisa. Lakini une referee yabuye filimbi ngupira walireiga. Nando bosani boirana. Okay. Yes, you need to understand that ngeke kolega geti igali igekowera geti. Yes, no mochezo twamnyoka ni uyo goitu wanja goitiru na ni that's wako yoranga kero mpira wale mwako na nama wako na ni mwako na ni basi ubosana mwele na wale lakini kirata teko kwa actually mo gasoli mu yanoli okora shakes okora chiandi shake chibodo Raila abwate ngora tuleke minano kialire mwaitu sana isa tumwasi nyose muko bisagochia lakini ande mwako na niekera mpira wale Shabana boniga twarai kwaneire na ande mono mwatoire bichanga kiekorekana ngakieko gendra busio tutete turakwana ngakimurigeche prediction ngaki season yenu munga imugo ikorera gochi timu ngochere agenda igoro ya magocha yaruruka yaitwa Liverpool ya chagete league ya England ikamanya gwikika tware chinga kiche chigesunte umorali innocent igona gotebia ase tuligirite bono iga na kiuroche babutwarire to bwoba mbatagete tuchiese na baro abagurugori baye igo tubangite ibintu ibi ngao bono no mupira tubwate carpet yani mupira ulionse lakini agote vinga omutinyondo guchaka bamura abanyorete chinjari nkwira na bari ekera bakwira na bono etimu ende twa develop na bari babiri chiwaye bakungana nabo roche nkigera chiko onye bono igo roche ntubwate etimu ri dokoro kana timu B ije waka bono ri bado kiagera abangwana bari barenge bari kwa Harambee Stars na noroche bune mupira waburi bono bakubwena bangocho muhaka ingiro turakora so igera be ebikone ekaratura benga etogwa ko mupira orense ntu mupira tuno igo nantas wa toboire asabo no soka iska arigusiye bete igo bori na kinga kioroche ngakirabu kyomanyete Kenya aho te bisaba okay yeah naende yes comment abune chairman yatebire na kuona dikare wataba ngasa hii itwagete kurate asa mashabiki ya Shabana Hospi nganyo tukabwati passport chinga kina chichi yeah onye tubwati echeti cha kusafiri chinga kina chichi into our bare minimum no kuirege kombe we are not here bare minimum ile Premier League mota yani ngekera mutakole timu ya P yes inche bunandeiga akamushara kadina nyorire at the end of the month inke iga ngobeka kando ngene ye ticket ene ticket edroge gokoru I'm very hopeful ngeli yakoera no tuli gorogali giturabe pe hadine timu ire muruko imbwate base ane ticket tayari oni gabunangu ya kumushara kasini nabe kaka igo mufasa mu expecting aho kwa basoli na experience intuntu liga usupport bantu obasindikiza ituliga iga kuirege kombe okay yes kina be kuna Real ya Rugorogali Egypt kina be kuna Yanga ya Tanzania kina be kuna yani Mamelodi Sundowns once squeeze kwa South Africa kama visa free ibono yani ne passport tu ga ticket tuachire okay that is the bare minimum wanchu muligili kwegura mupira na bolego kyara mupira iwe to kwa nunye cheka mine ibagate banga bare minimum yani birengo biri byense pino koirege kombe manye igo ngabone expressway bale ne nkong sana gotaka koranga banyare kwa bago kolibia kuna team ya Shabana na namono togendete kuligereria ngakigendete nindo chichi kosoli chino chiri bosi yaiga imwa kwanda muche kokosoli chitaliki 15 na ibere itariki 11 ne team ya Shabana mutinyo mutangani bo mwaka buchiri bere 2025 nemo
na muchikogo solid na baro yetina kimutara decide ya mwanyol kai omupira ni mtu mwaka ni moko baro stane nego onjora na magana omupira ni mtu akaro okay akaro tu asante premier akaro mako chagete FKF ngo batebira aki aye na mwao tatebi na yoguchi wakero mupira watebanga inchengo gana wakero mupira bone na bone lakini gegotoka bone ni teri burunge igongo gana mwendu yani so nko ebitivi kurugu bibere kerigianka na unata alternative in case ira to kengeti kerikia u yasarikire na yota getetuko ogenda wichi ya bono tukaena na tukapata ebintu ogetigito nikia gusi lakini kego toka gusi teyo na botoko gena no Raila Odinga alias Tuareg lakini bono yatoka nena ki egetigito pado egatoka ndeta wa cross kabiki ya East and Central Africa paka sai ngagetenga kegendete yatinga ira kaiga tu change to beke carpet aba murabande ku Rwanda onzi patotevi na yaya nduriko genda guchesera umupira bosongo ebikone kyagara akara twabaye tantu anjira ntu tukaigwa na barabunga getigite no kike akatobekere tiki tukaigwa na barabukere gento gekaba ntu kende kyo sinke gya tinjiri kuru asobo siboite kyagara ntoma yetenga intu umupira ni intu tubwate intu dogote yabasi to guchesera na barabutsinga kicyabo chigo cha goika na barabatevi asibago cha gutuira lakini asabon umupira ni intu tubwate egetigito kya bosongo nkaro no tobucha kwanda wakero umupira ndangana no stay ya chenjiri unless and otherwise bato sababu inge batata kerete egetigito kya bosongo okay okwana igoro yeveni mate inere wona e build up y'umupira yo guchikogo soligwa egati ya Gor Mahia na Shabana ekera orago soligwa mwanchu murigeli sitariki 11 cyo mutinyu mutangani bwo mwako gocha uri busi utugutambuka litukuri aramisi muruwaro muchikogo soli na ande ndoche maega ya matukatano no abatano nomo muchikogo soli na Sofa Park na arondo chenka muende muchikogo soli na ABS Bomet Shabana nego soli na Bandari of course ngochere ya change depending ni lire dintebi nge bikogera na fixtures tindijira toki na gekombe kende muri atoki Posta Rangers na Shabana na FC Leopards na Shabana mukabwa to mupira igo ne ndigereti mutinyu mutanga no mutinyu kabere mu bwate dividing matches yes chige mukirichi abali bakarekana babwate chinguru sana asa chigimwe chi sana nemo chipointini ngamuchi kubogoli kurwara ndara boli 2025 opanga tebenga wayaki branch gateba chipointini re tuchakiro yo mambiyende go just na Nairobi United Nairobi United abana bana bakon lakini ntu na bakon amangana ali atokete liriko nye tutari banga tari guchu toke abon hono kyagara ntoma yetenge kegendrete so chi point chi chance irenga wada bwana kwa chimenta chance pisi 6 times 3 18 yani ine sabo ko buri mwaka uroje yani ai Musigo sana cho wachebalide na ende ndagekore na magasi nini when it comes to a venue yo mupira Shabana na Gor Mahia kurusi mupira gusi yuna basani batanga it's an extreme reaction tumate ndura ni magasi nini Kenya nja hosted competition ya CHAN not long ago and then tukaamba korora kafa atatenga umupiro Kenya na Morocco abantu mbajetigeti bagaitani na yagwenerete bagatishia kurusi mipira ya Kenya kunyirusi na Nairobi banyere da Kampala Dar es Salaam yes FKF ero ya piriti gatabanga mumache ni murusi mupiro yoga muyure Kampala ko Dar es Salaam you will be doing an injustice asha mashabiki ya Kenya bakalira kabisa bakatikafu haya afadhali motohe steps muta to make the stadium secure than moving our game to another country which made sense to them at that time. Okay. Sai that's the same thing they want to do to Shabana. Ngabarusi mupira usi banyure somewhere else. Now we are making the same appeal to the same FKF with the same reason why tumiete wa appeal to CAF mupira Kenya torosu na Nairobi. Na afadhali mbateba na ki onye geti keno ke wate capacity ya 15,000. Onye ticket 10,000. Noroche. Gego sinyapi because to me
Korushi mupira in fact maite squeeze mupira kwa kirenga Sunday posonge go come lively se nyama bantu barure kuruki sema awao bantu babuki kirumo bantu ba make transport arrangements bantu bakora mupira gusi iko to me korushi mupira yo gusi ko yoro somewhere else is an injustice afadhali ne banga bana watana ki onye boko boli getike no kubula bantu banganika punguza the same reason batumite karoka ya baite threaten na korushi mupira na Nairobi banyure Kampala yes Macho muligeli ni gote na fakora kananga nere kale match of the season kabisa mupira na enoro mupira to diali oroje sai yani kira nyari kananga pata ketenga gositomente abachabiki abakapata ketenya tubeke 15 dioli to liginga ya pamendere chiri goli dio gosoye geti bebe kino ni libwe ya mabuna polisi atakora ekatubekere 2300 abantu tukagenda obaka na wale ndio tubeke no ni chiri busatu egere barose tura nyora bantu bara abarumu okay mupira no bwese zona watebire yakoroje sai ntubwate na Nairobi United tarene omupira Gor Mahia na Shabana niko kaleta tarehe 10 use 11 mara confirm bado lakini conversation yendi yachagite mapya of course negenda tena tugende tukwana nere semambia bono moncho muligeli buna nago tebigo tuli na mashabiki kurwa asoro sagiri wa yeki anamono tuli na omo chairman usomonya kirogo Mr. Panga na boigo tigamuro ko mugachinjete gutumika malite lino yoboshabiki mugutumika Mr. Mufasa ke gora na ro manyete madese sports ngorande kurwa somo gongo maega kwanya ro montakuru kwiliete go se McDonald Mariga kwanya araga pigetirio kamariga lyoke imana ya bege toro ni Evangelist Dennis Mogire nikiwa Ikonge County ya Nyamira niko ndani na my sweet atangine sadi tamati biyabono negati abali bagenda tekoligerelia asemambia bono tatekwanda se ensemeli ya Facebook ndaraligeli ensemeli ya WhatsApp bali basoiroro oyo Delphine happy new year okay otosoiri 2026 out of innocent bijamono togenda teko baligelia bagene ba kwana bija and how te bambija mono nindo chega iga te bali chisemo chia kitengela asibali bagenda teko tubwatia semambia bono kogira nande na nencha koligeli bali bale seseme ya Facebook ekare chikwanda iguru chira nanse mwantebiri yese chigame ichisano nemo chipoint ni 15 chichikoba chikobogoligwa echiko chikoba chikoba konya akera mono muligerere tiri kebahongere gaiga point mutiganete na bali bali bosio ne point am nabo igo etimu egosoleti chigame chinyinge gaiga taska babakonyara kwa bako enkamaru na babwate bagosoli chigame 15 Gor nige gosoleti 12 igo Gor nere maiga who is likely to win this league mwata babea minimum yarata yabanini muko irege kombe netuka nubwate egemwe ase ya motarachesa useibiri yani tuguru kanga stand by game chirichu otarachesa ntu chirichu to kubara buna the losers because ntori ko kubekera point na ntu ntoka no chichu ose meratinga nintigare tibere nta tenchiase ngui ningenda igoro echi ntori ko chibare kyagara ngui tuguchi echi chinde kwa chiesire tuto abare chi point chi awe na chito kubwati chiri ubwate so echi to bwate chito cha 23 echi na chito nande muna to kwa kaenda butakera buno mwako gutambuka iga takera terrain nkoro tebe ige kuna kuchenjenje na getiga to 1 month ya January nkubwatura abantu chi point yange chi point sitavu to ayo gutubwatia agutubwatia nechige mubere atakere kubugama gutukera tini wetu gosen kwambwa ndagugure watebire ngango igora muri gap ye point sana nemo na ndaba ndaba onye batete ko bayikera ekini chige mubere baganeti mama ko genda wichisia bumwacho muligereri bono lende balikere batebe karamu itali mate mwalikera karamu ngyo kulikira amate ni karamu kero mwalikira omade ntuli ko patisha umaka asiye kire bono ntuli ko patisha muri ko patisha kimina nonke genda te African Cup of Nations yes twarolire chitimu chikogosolia timanyeti ngakirikira mukoligelie culture kwa displayed chinsemo chiri chia Morocco okonyorekera mupira ukire ugokorete
inchira abantu bamenyete gikuru kiabo na ino Shabana kera moko rumupira ino na barali muko buguli amatoke Messi ko signify nga etimu niyo mugusi ngakimurigereti kimenaneke ki African Cup of Nations kegendete yeah beta unfortunately nga Kenya ntuchiti kogenda batirinda abajirani baitu mbagenda baravwa bamuraba itebe Uganda na Tanzania yes mbagenda ntu abato ku support yegere kyagara mu murumi no kara segito tayo abukuna kumusukuma at least na he anyore che point lakini it's very unfortunate nga umupira wito East Africa timati gusine no gutachora abantu bari bara bachesacha baya gose okoranga umupira wito bado ntagenda tukuna ntagenda tukusukake muna Tanzania club chabo cha very strong yeah kwenye ole qualification kwa African Cup of Nations ni statement tigatatebe na batabamba ile tikemina neke ko sororo ni statement yes na gaiga Kenya mwatebire birabu ibina bitogendete kwagacha community clubs ibinde biratoke no n'abantu bene bagurire ufasa akioligereti kimenano kya African Cup of Nations ekimeno gorogia chakire buya aende buna opanga tebire East Africa kidogo aso mupira ntore zake yagaragara kuri ya historia ya Afcon kitimu chaje kubweke kombe kifukurenze mu ya East Africa Sudan na Ethiopia when they were the host and it was a very long time ago but now una tuwaza ku build tonya ko support bilabu ebito locally na ibiko gara etimu enene enyore good players for instance ile ligi ya Tanzania ligi ya Tanzania ego support usana that's how national team ego nyora players igonga tugo chakira from the grassroots ni ligi yetu lazima tonye amaguru tonye sukume players players babaya bama was national team. That's the only way we can build a great national team. So we start from the grassroots to ensure that the national team and all the players hopefully ngana into keruto goja host okay yes ego litaga ni ntobasa gukumi mbono to ndete kubika baby steps chokoranga ngo gacha tuli birabu bintu twaga tuli birabwe kera twakinete lirikare twamaite byabo bidikombi arengororo byaba chiabo userian chia kaberoro ebinte binge Shabana mwayikwanira se ensira endonke bono mwayetebire mwanyore gali kaite gali yekire ajagire ko ntoje togende kwa hero ndangora ese shoye ntebenga FC karangoligire basi abangora mbire koro ese chibicha neke maana ota Shabana neche nyore gali yae una batebwire ngochere kiwa ndagete nkobeke byaiga egali moye egali nero lituko nje nkoibere ngwakere enango siga ngotebi umurali njitano tukikoro tie pasielia akoro ya ruliko etigali tasini netu I promise you basinero. You promise you basinero. Mwaero lide. Mwaero na ndo tena Nairobi ya mwaero le koroseli. Actually obvious automatically. Lakini akote vinga kotole na Nairobi ya. Ekerongo cha ko na bonda njune kamera elia. Mbwatera abagusiba lenga basi Shabana ne bwate. Okay. Tutige kamugongoteni akatubwate kara tusukiri ne kara tokonyire. Bono kaje togo cha kwa abana abaisike mwe tubwate timu ya baswati. Yes. By the way support mule ya baswati na. Okay. Digere ligi ko ibora bora namba ne ngabale. Okay. Goligere lindi. Abanga kero ko iro muswati. Oje kabwate omwana. Ogwaje omwana. Yes. Yabona. Koranyorande na mashabiki ye club chirichi abongereza. Konyora club giasno kia baswati. Nyengere tie Premier League ya kia basacha bateba nga baswati kubaira na intuntuira. Napa. Na birega. Enyumba yemo. Stadium yino. Capacity yae wateba mbujage kwa gachu ke standards lakini chitimu chinyinge chigendete kuigora. Because muatware branches capacity ya Shabana kubugolinga ite 15,000. Yeah, 15,000. Yeah. Use kuliga liji branch mubwate Nairobi 35. Innocent ngo mulika mole
nyauma nara nere na bigite kyae nimbwate tall deer ni banyete tall deer ngo challenge game chia Shabana na boigo minto dan go chabale bono mo comment innocent e capacity ge team atengo gendere iguru na nje ngo chinde go chane influence y'abantu bane ikomi nkole toro stadium gili mubwate mugachi stadium ero eli yarenge mbira ndi wakwanire eli yarenge befitting karo twalenge NSL sai bono Shabana ne one of the biggest teams around it's about time tuanza kuligereria na kitugo ki expand at least kemente ke capacity yomente na lige ko banga ngutwara tuli game na ende aba twate banga bone target yeito no kulie passport tugende wake mipira ya kafu ko banga lende engakiyo yaikire etoganga no negeti to gore nyangi utaraga che nyumba igori to kuga kiwe gwe ketonga negeti to akarosiri ingerembo ingenge bwate standard na nige capacity ya mentri yo kubolia mashabiki menta sen kwana yeria alinto egetikiria igakuburuka ine showground omweshimi wa rais na teba mwisonde ata gitarusie showground area yire nyanturago egera mana ku expand egetikiria kebe into an standard yo ku host abantu babe nonya 20,000 so we hope nga kara to korerebo iko turaro lebuya egere tu tonyora abantu baisaine yes okay igo ukugaligwa gwe igitigia Shabana na kire kigwe ntakabe a priority busi yes I think una na koereza mweshimi wana bigete president ito ne bigete emikakati hiyo kuchakira ngakende yonse nko bakere egetikia na kirikia Homa Bay. Okay. Yes. Oh, Mwanchumu ligereli ni gonde na mashabiki gaiga aliale se erosagi rwa Waiyaki lieteli Waiyaki na lingo na batama kubwati nindoche gaiga nindoche live kutoka Kisinya Nchweke bosi Waiyaki we isha ni moja Waiyaki we inayamo okay watching live kurwa chinsa moche Ethiopia nuli wataba ninche Abel Musigisi aselie talinde ngoro kwe abemosi ose abemosi okay abona nabali ne aba chairman baye bakwani na bakwanira chairman na nche undangira chairman biyemono nche nabere chairman wano ngocha narori oyo mbadrume atabano ale na sporo ye niko bateba niko bagendete kuligereria umurubiri semambia bono agateba tubakwani agateba kwaniria abu abageni ba Shabana ya ito igoro agateba Shabana ito nigoro okay NMM Steven Shabana is a religion batebire yabere dini it is not going to cool down anytime soon. In fact we might get hotter. Live from Kisi aka Captain Waiyaki way 001 nindoche Amon Keva goteba Mr. Chair waambie chair na tebi gulende gwatatebiri negati ya wali sense meli mtandao tigandara aligiria nyiwetenga SSM ya WhatsApp na arba chiroro Solomon Nyambegera agoteba watching live from Ruiru Shabana watched from Ruiru Neil Shabikiri Shabana agoteba watched Kisi home ground ya Gordon wameingiza uoga goal aligete Gordon batirida agatebanga ekorekana goal wasoirio bwoba uyu Solomon Nyambegera kuruchinse mo chiri chia Ruiru agatebanga ekwamba korekana nga gori nigo basoirio bwoba negati abali bagendete gukwana n'intu yasemambia bono tate kuligirira gose nimbate ujumbe nera sense meliende buna mwakwanira umupira igandoche mwatabiri aberekelisia Shabana bono osaidi gospel ya ande to te umugusi andansi osole una chairman akwana chibranji chirekerasi kerengaki ngora tole chibranji ko registered igoli gawa soro nyi branji ndekero na esoa osoikilisieke bono osoikilisieke yes like mo display by the culture yo mugusi enchira mugusi amenyeta asemepira gakogera kora tole bakogende sigeti kunyabranto ase getivu no kora toko gende muskutu kora to buli dirito kora ande mo buli dirito
kwa rumuntu ndo bwate kirani kwa royo ndo bwate omwo iko tukuna ebintu biri konye ekeresha bana ya lenge sali konye byangere ko banganko godidimi yani ngosirabire bona buna twabegete gospel yenjiri kona gutiranga sabana ne yamo egakoligas eyiguru kusha egakoligas ne yamo nalili okay gando be mo de nandi gera wega dinaji komanya gaji mchecha gotara baidi dorino nditi nanjira nire awada live kutoka Kisinyanjo aka bosi we yakiwe shani moja duniani sha egakoligas ndiye gora dani ya wanjera ngingwa geransega so twa kuruta soa twa retire omugusiamo nonya kare nkoibere obobisenya kwa chakire kurigereria aba na musiki aba baito in fact yase bakogenda kubika amangana abo bakorore barigitari ngaki ntukabwate nonyene Shabana elita Shabana diari kwaringa we will have Shabana party egere akoreki ngima tabe kirigitari egere anyore abafuasi abange ababaito ba Shabana muna tokuba kini no genda nonya online bon amate ngujidere twakachikurekero twanyora muchesaje naki babe kali batubekiranga oyo noyo mutaite tuba foteli tubakiri chikura torore ni ngumubui okutakere koegwa a player of the month you say coach of the month no manyete njira abagusiba ko manyokali oyo kubwati eto kemichiro be kwalia nambanga nere no ara sabantu balia nitoka babe kuna babo tiasera ulinzi yani mchiri netoka mbao mchiri babekwa automatic yo Shabana gikabwe igo tubwate egeto ko kune wave umulindo buna naranga obekiru gonkomonyokali buona se branch na batevinga na tumerinkiringa egente kibakere mungwana yichikura no chama neria munene yakoroba no ria koroba bona kiguchigocha batebanga ke okidira Robert omubuiwe boko coach of the man coach of the season I think akaewa ori ago 41 akaewa 75k asengenjo yake we are a wave mwabere mulindo mwarosiri chinga kichinda abantu gutwara bari mechando umuntu goburiare mwayarosiri yabere sako yabere murakore ibintu gete biri community driven una Shabana umurali Shabana twate abanga is a community na in case ekero monta makulinaro emechando nero ntubwate gento kunga welfare we have a regional welfare Nairobi region and every branches ntibwate chi welfare chiabo but ntubwate welfare bono yabantu aba bonse eto kenga a member yetu ya nyore problem in chebuna chairman and that's why na kota vinga ntubwate leadership ya chairman council igon ko statement ya na limba tabina ki nimbwato omuntu utware problem a member number frani igali ganaiga abakonyi tutagete ndubwate turashara ye region ti message chia oli ndubwate secretary olika as form of the logo ya Shabana olika information ya ngiya o tumaria se chicha taligo ntomera ya go tumaria se chicha kanzo abanyekero kubande bono nchino nkurusia ngira se branch na resera abantu balia omuntu yonyore problem onyora bakonyi yes ntaka maybe commenta buna chat ebiri apart from obobe taibo beboka bogera tumirana yes ande kerege ondage anyorire gende to celebrate ngoja toramu unabona member yetu na rukuru kumuigwa numurugio yelin mbanyoro mwana not long ago na batu waligete tukaikaga gutuka celebrate no na saminyete bakamayanga Shabana yes bamwe abekire G foot step chiatigaire chiamanyekanire chietere chitaika
mirongo na isana isato igaiga na igwete mbere n'abageni aba na ndendo che bandikiri bagonte binenche opanga gombol Innocent Isekie yo menyetere kini I wonder abantu bonsi pi babo abashimiwa abantu bonsi bake president yego tebanga nga 001 membership bono tusinyuko mwe kyaga n'abandi lakini nda singe njare na batoko mutenga na vera utusugume bona njui branch yane 001 nero na bongo kwa bekera I gotta remember it live. Okay. Yes. Biyamano. Na ramo kwa serious sana. T-shirt original replicas mogote banchitakeri motagete tijezi chiriji original. Yes. To support the team. Ntobo ate sponsor bange. Ntobo ate sponsor ya Sport Pesa. Na mashabiki nini? Bono. Mashabiki. Ndongero abantu wonte ko understand. Egaro bagote wole ejezi original. Karo kwa gore ejezi original. Iko kwa make sure nga Shabana yanyolire besa. Ewaka na players wali geti. Lakini karo kwa ndakwa counterfeit. Besete iko na Shabana. Ngono ko kolege ekelabu kabisa. Abana abantu bayisiko bakonyora kibesa ekelabu gikumia. Ndoma itebuna sai football ya Kenya. Nega niti support sana. So one of the ways you support the club no ko make sure kwa gulire original merchandise. Okay. Yes. Ntagete mbali baga kilo mutaru birengeli bya bya mwali. Bya mona soko bwa kire yabere gosori. Na nche na agokire sana. Na bere ngukwanira amagana y'ikibesa amagana yo okora siasa. I'm very happy mwata yabaga to kuri show na ngene na raga igoyo mundo Clement ubada gote banga Dr. Innocent na Madam Linet good morning bona acha naru daktari. Karibu regelea bya mwali Mr. Opanga. Bya mona soko got host in fact na agokira mono. Na roli buya chingaki chinde na ndo tutige kyagera na tunako kunyuria se wasirire ase yani utarabwata buya na batoko kubeka burungegere to amangana nariago cyaba burunge ntarakora nyanchire kwani abantu babiriga bagirire tiaria okay bagirire ari bano bakwa igaria nimbate familia ne omurugi gakor kufanis mora nyakundi nimbate chindugu cyane mbate ndugu korukunga daktari Joshua Magomanya kundi nimbate my brothers wako Dismas Nyakundi Shabana sisters Edna kutoka Ugirango Mate nimbate sister ya Nomoke okorokwa Judy Nyakundi si tobona ali agonkuru mugonchoro igere kitutu masaba. Of course ituranga na basongo muntago banga ntuna abantu ba Kisii County no. Ndira abantu ba Nyariwe. Nkino muntu Nyariwe ko Runyamira nkana alia mugonchoro egotoka Kemera kitutu masaba. Se branch yane abantu ba Nembaro ba nganti kabisa babo captain Abel Musigisi Omoigwa na Mwayeleni nimbwato mugirango abaro bagoro kubabo babo jonte so abuna abantu be branch tiganze ko igora kangenda si chairmans ari chairman sinto bwate chairman the big man okoro ku Machana za chairman of overall he's a big man and we have the council abunto bwate treasury secretary dokomoroka onyonkafo na tobwate na we call it Nyakina ikakwiruka nga Gaddafi Junior so na management yari tobwate buna secretary general tokoroka Kirama tobwate na president itakorukwa Nafton na tobwate CEO koruku Kiondi ahonte nabantu batutenede ase Shabana nebwate procedure bune igocha asebon biyamano murali biyamano sana Mr. Rezauz Nyakundi Opanga yes
na tsomiri Italia Mr. Mufasa. Kwanza nje no bateba mbuya mono asoko buli bageri tojikora ndi injili ya Shabana. Okay. Yani ne kurate asomugusi yabeta. Etimu ene yaito tiatonya magoro. Na ndio unatoka chakonda unatoka so mwaka bwe campaign wana chakachiro officially abantu tukaberende. Abantu tukaberende uyo gukora giti akorageri lakini kagiye goika utumia akili yao bia. Okay. Mbuya mono. Yake gimu mwancho muligeli bonorende twakwanire atebe gosolige kwenda chidaike 90 kulinde chitwanyora na chichu asemambia rero twanyara ko batugukwana na Mr. Upanga na boigo Mr. Mufasa ko baganira biya mono soko nyora libaga go chasi gitasini gitugiye soko batebye kera barali na barabu ba subscribe katubugati soko batubugati baba to follow ilito nyara ko batukwa gacha so bwamo na inje bona bona natagazire wayakiwe ko chande bono rona inje shabi mungina ninje mubuli ko sananga njire naragenda chi weekend narabura kurukana chikurabugati team ende asenjire weekend narole commitment ya roro okwerwa igento kende narole no wanche team naboigo no kurinda ikigusibu nabone njire ya mumu namona kumira naiga narole ne chingero chikigusi chikobwa narakire kigemwa ngibire 3 elinde chini ya maji ndalindi geretiga ngoja gukomoga ninkora introduction yuko biya kegimu mwancho muri ko twali kubwaterana noyo minto Monyonge Kebati atebanga Monyonge Kebati John asensemeli ya kabiri ya studio ni kijana gosino mugako minto kuruma wawa ndeke kwalikia nabona na mugako minto Joshua Nyawumano wale asensemeli ya kamera kile sinero kulikia bagani yoro yochira umwirania oyo bujira umwirania biya mono Joshua sokobuka na gochaga iga t-shirt ye batebiro rusyo cyo kengawo ya Shabana lito yibwatia sobwa mo nchenguru ku Innocent Onyango na ruku daktari Innocent Onyango twarenge na Madam Linet yambane twakorera mu rubiri bw'ensoko bwakire Torane 2026 bye bye 2025. Thank you.